tuna hianin Bolero BS4 kan engine don dia hei motor lui leitum tan hriatur kanon soidon ani a Bolero BS4 hi tuna hen hi sang ni som pakwa model ani a hei hi tuna hen kumnga melam puto ta a chuwang chuanin Rotex po hi tuna hianin hei po hi lo thi to ani kan hriatur chu BS4 last model leito ho leitum rereng chuanin Rotex hi uluk taka en tur ani a car info ti tang vahana bon en tur ani lova em parivahan next generation atang kher khanin en thin tur ni ti chuanin Rotex kha alang chianga chuwang chuan hei po hi Rotex lo thi to nei tu te hen semi lova hian kan in sil khet chopani a chuwang chuanin Rotex hi ala damle damlo te kha check uluk tur ani sang ni som pakwa le som ni model ho hi Rotex thi tlang pui to kum nga pek ani wangin kha kan lo khedon nia le hian an en chawila hei heng lai vel hi Bolero hi kan leidon ta a ektim nge kan en masat beranga ti chuanin pong pokhal chu top te ting han test drive rigot tur ni lova ama sabera chuan pon lam panglan dan hi hian kan an en kualanga heng zong te pon lama hian tui e ko mem a thiam ti zong kha kan an en kual don ni heta hnung lam pang te hian kan an en kualanga an en kual zelila tui ek chia o mem ti te lam pang side le lam pang te po hian en zelila tui ek in a bo lo uluk takin kan en kuala han tui ek chiang chi kha mu turom lo malampang en le chin la hela matang hianin malampang hian en le chinila malampang po apoi mo lai chu hela hianin min lo en saklok sela pon lampang tui ek du lai chu ui sil hemi ain zom na lai robar ne na zom na lai body le robar in zom na lai hen ting lai pheite he lai kual tiang chiu hi tui ek hian a bodu ani chuwang chun uluk takin heng lai hi en thin tur ani tui ek chi om ti te chun kongka po hianin helai bor hi tui ek hian a man du ani tuna poinai tlem chura man thet na sa chu ni lawa heng tiang lai vel te tui ek hian a man ti te en tur ani te chuan body kan lo en zo to a kongka kan honga heng lai vel hi hei tui ek chi na manem kongka hi ku thluan hianin en tur ani tui ek lo te ten chuan le lam ku en chuak vek anga tui ek kina man lo zong uluk takin han le lampang kan en lenga le lampanga po hianin te han uluk takin kongka hi body hi Mahindra bi hi body chiata wangin tui ek kina man lo hi kongka zong ten lai kan en chuak vek don ni ti khan ek lian thamang chi chu om lo khop maya motor thatak ani chuan kanan lut lenga ama sabera chuan kongka kan honga han lut ta switch kan on anga apoi mo ber chu power window hi kan check ma sabber tu na tani Bolero chuanin tunlai BS4 ho china hi chuan kongka hianin power window control nam velo heta hianin om ta deya chuwang chuan kan enanga helai achak lo kan en don ni kan down na kan apa atha a kan driver side po tinghan achak lo ha tinghan power window zong hi avai in en vector ni achak lo ha ti chuan power window zong hi kan en vector a alo thata ti chuan AC a thaim ti te kan te sa han AC ala wat tha a ala chak tha a kar tep te engkim ala functiona chuan metar kanan ena KM po khu sing thum le tlem vel chaw lo la tlana KM po la tlan tlem khop maya tin khu ni a ti chuanin ama salia chuanin kan start ma in brake kan rapanga apoi mo berlai ka ti chu clutch kanan rap don ni hian clutch asakem anem em ti hon clutch alo sak to chuan clutch plate pressure plate thak angai to thina chuwang chuan clutch plate hei chula nem zai maya thak ala hun lo ani ten chuan a brake anan pama kanan rap china a brake a thaim brake hetian rapa alut ruaya brake ra omziom lo tian alut ruai thei ni chuanin brake lampang master cylinder ti velte tiang te khoi lo ngai to thina brake lining te le chi sang check lo ngai to thin ni ten chuan kanan start anga Bolero reng hi BS4 kan ti ho hemi power plus M hok ho reng a hi motor danga pon ni thoni chu heng tire ani le zuala ka switch kanan on hian start khal pop lo turani a heat hi nga nge turani a heat kan han nga ka
ti chuanin a hit zota mo tia kan start ta chi ani a hit zo ma start chuanin engine a hian ring de om thina chu mai ba ka nozzle ri hi aron dik lo big thina ni hit zo ma chuan om je chu current kan han on a current on kha nin diesel kha an supply kwal tur ani a ani na tura om na tura diesel an supply ma in adu khop chin diesel mu man kan ti nun ka chuanin ari dik thin lawa motor pura tur ani chuan dot le a chuanin ti chuan dot le chuan engine kan check don ni engine hi hei helai mi hi coolant ani a hei radiator tui ti engine saltuk tur ti votu tur tui khani ta tiang chuan heta hei diesel filter te oma ti chuan power steering oil hei metar ani a chuan hei air filter ani a ti chuan helai mi hi brake master cylinder ti vel te ani a ti chuan hei wiper tui ani apoi molai ber chu nozzle hi ni a nozzle hi an khoi to nge thoi to lo ti enangai ni helai mi hi ni a nozzle hemi khat ni thum nozzle pathum oma ta hian nozzle hi hon na nu omem thak to ni em chiang lavem ti kha hi en ngei tur ani oil mom te omem nozzle hi thalovem ti kha kan en don ni englai gasket vel te nut ball hi her na nu omem gasket kai lew lo te omem ti kan en don ni hon na nu omem ti te kha ti kan uluk tak en thin tur ani eng kha ni motor en hianin pong po lei top tur ni lova uluk taka enanga ya poi mo le chu motor hi in su to tok to em ti kan en don ni poi mo lai chon malam pang hi anin su chon malam pang ani tlang pui thina hei heng lai tha hi an enila uluk takin ngamera khan en ching se helai tha hi hei la ori thlap hi heng lai tha vel te hei helai phei te hei heng lai vel la ori thlap maya malam pang in su na ding lam pang sai ta chon hei helai ko hen enila ani turang ala ni thlap mai ni heng lai kol te hi ding lampang bi ga chon in supna lom lo ti na ni ation veilampang an en leila hi veilampang a po lola dik thap mai helai chorong a khok mai mai ni a kai ti hen lola dik thap mai ani turang ala ni ni hengi te chon motor hi in sutala tok lova accident ang chi kha tian thamala tok lo ni ti kha ti khan chiang takin kan threto a anei tu ten soilo ma second en dara tangin kan thre thin ni lai chon nei tu te henan soi thadu thin lova ala thal tu hin ti mai thina chowang chon uluk takin motor hi en thin tur ani ting han ti chuanin a top nan chuan soi le taila bolero BS4 bi ga hi heng ho hi motor thatak mai ni a khan po sanga chakpo chaka pa hi kan muang hian power plus M6 engine ani a motor hi khalanu em maya turbo hi apoi mo em maya chuwang chuan kan test suna kan khal huna po turbo norola na em turbo char sala tha em ti te kha kan uluk tur ni kan en uluk tur ni a engine ri tha em ti te ke bor sound ti te chu body sound om ti te chu siam that the ni ti that the ni khang kha tuna karon soi ho big ero kha chu body cheto te engine chiang kuang lo chi te khang tiang chi kha chu lei hi a fu lo thina chuwang chuanin uluk takin en thi ni la bolero kan leidon kan film khurdon ni ti kha karon soi du ni e kha jong kha ni e lir theile akai noi lampang tuimi ni chuan ka channel hi milo subscribe vela video dang munom tak tak karon chop chok zel don ni